Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les muskučču-agi, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagini, uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ceɛleɣ-as i lfuɣ à 170 degrés, i wakken ad yeḥmu. En attendant, dagi ṭṭfeɣ-d xemsa tmellalin, akka i twalam, rziɣ-tent ar daxel usaladi-agi. Akken twalam, ṭṭfeɣ-d lkas-agi, lkas-agi-nni wwiɣ-t-id di tmurt, wwiɣ-t-id ɣef laǧal-nwen. Lkas-nni n Umm Walid. La plupart tesɛam-t irkelli, axaṭer ma ttakeɣ s lkas neɣ akkagini s les mesures, teqqarem-iyi-d efk-aɣ-id s lkas. Dagini ṭṭfeɣ lkas-nni akka i twalam, 200 grammes akkenni n sskeṛ. Rniɣ-as la vanille. Dagi ad terwim mliḥ mliḥ timellalin-nni akked sskeṛ-nni akka i twalam, alamma d-ixdem akkagini am la mousse. Alamma yefsi sskeṛ-nni, ad tewtem akkenni waḥed 3, 4 ddqayeq. Alamma twalam yuɣal akkenni am la mousse. Dagini mi yefsi sskeṛ-nni irkelli, dagi ṭṭfeɣ-d lkas-nni toujours, dagini xedmeɣ 130 millilitres n zzit, akka i twalam lkas-agini, twalam anda d-yewweḍ. Nniɣ-d lkas-agi wwiɣ-t-id ɣef laǧal-nwen i tmurt, lkas-nni n Umm Walid. Hatay. Dagini ad tesmarayemt ciṭuḥ, ciṭuḥ. Nekkini dagi d la vidéo i sɣawleɣ. Sinon, kenwi s leɛqel, s leɛqel ara tesmarayem zzit, am akken ad txedmem la mayonnaise. S leɛqel, s leɛqel, en même temps ad tergwimt. Dagini ṭṭfeɣ-d diɣni ayefki. Toujours s lkas-nni, xedmeɣ-d akkenni 130 millilitres uyefki, 130 millilitres uyefki. Ad tesmirem, dagini, ata ṭṭfeɣ-d lkas-agini, atan yewwi à peu près 130, on va dire 135 grammes n lfarina. Twalam yeččur lkas-nni. Abrid amezwaru xedmeɣ-as yiwen n lkas. Dagi ṭṭfeɣ-d lkas wis sin, smareɣ-as nnefs, ad s-rnuɣ dagini snat tsaciyin n la levure. Di saciyin-agi ttawint 10 grammes, 10 grammes i sɛant tsaciyin-agi n la levure chimique. Rriɣ-as snat akken i d-nniɣ. Alors, pour l'instant, xedmeɣ-as lkas d nnefs n lfarina, ha-t-a anda d-iqqim nnefs-nni. Dagi ṭṭfeɣ asaladi wis sin, ad smireɣ nnefs di lmélange-nni, akka i twalam. Nnefs, nnefs-agi-nni ad s-xedmeɣ snat tɣenǧawin-nni timeqqranin, ilaq ad ilint bombé le cacao, akka i twalam. Dagi ad rwiɣ la pâte-agi. Alors dagi nnefs xedmeɣ-t chocolat, i wayeḍ-nni nniḍen ad iqqim akkagini vanille. Ati uɣaleɣ-d ar nnefs-nni nniḍen. Dagini ad s-rnuɣ pour l'instant snat tɣenǧawin n lfarina. Toujours i lkas-nni, i lkas-nni. Dagi alamma walaɣ la texture ur telli d tarqaqt, ur telli d tazurant. Alors, en tout, yewwi-yi sin n lkisan n lfarina. Kunwi ma txedmem-t-id kan d amuskučču n yiwen akken i yiwen n lmul, xedmemt-as sin n lkisan n lfarina. Nekkini ad t-id-xedmeɣ i limul-agi. Lmul-agi-ni, ur yi-d-steqsayet anda t-id-uɣeɣ, wwiɣ-t-id i tmurt i t-id-uɣeɣ. I tmurt i t-id-wwiɣ. Ur ẓriɣ ara ma ttnuzun dagini, ur ẓriɣ ara, nekkini i tmurt i t-id-wwiɣ. Dagini ur ad tdehnemt lmul-nkent s zzit, après txedmemt lfarina, dagini c'est un mélange, xedmeɣ lfarina akked zzit. Ccɣel akkenni une petite pâte. Ad yili ur yettuzur, ur yettirqiq. Ha-t-a tdehnem yis lmul-nkent. I wakken ur kent-id-ittenṭaḍ ara, au lieu txedmemt irkel ad tdehnemt s zzit, après txedmemt akken akk lfarina sufella, wagi xedmemt un mélange, ṭṭfemt apinsu, tdehnemt lmul-nkent. Dagini xedmeɣ yiwen umuskučču akka i twalam, xedmeɣ-as le fond-nni, tellement yesɛa tixemmuǧin akkenni, xedmeɣ-as ciṭuḥ la pâte-nni n chocolat akken i twalam, juste bac ad d-yefk akkenni la décoration mi ara yeww. Le reste nniḍen smareɣ-as akkagi i twalam la pâte-agi-nni tacebḥant. Atay umuskučči wis sin, ad t-id-xedmeɣ kan akken i diɣen nature à la vanille, kan akken d acebḥan. Wagi nniḍen ad xedmeɣ akkenni marbré, on va dire. Chocolat akked la vanille, ha-t-ay akka i twalam. Ad s-xedmeɣ akkenni le chocolat, et après la pâte-nni tacebḥant, kan akkenni kan, alamma twalam les moules-agi ččureɣ-ten nnefs, la moitié, ur ten-ččureɣ ara irkelli mliḥ. Dagini aneggaru ad xedmeɣ akken akk choco, voilà, s le chocolat irkelli. Hatay. Win akkin nniɣ-d xedmeɣ-t marbré, yiwen nature, wayeḍ nniḍen akk s ccukula. Wayeḍ ina nniḍen xedmeɣ-as kan ciṭuḥ, une petite décoration akkenni s ccukula. Ad t-nerr ar lfur à 170 degrés, yella déjà yeḥma lfur-nni. Nekkini qqimen i lfur 25 dqiqa. Nekkini ṭṭfen-iyi 25 dqiqa. Voilà, à 170 degrés pendant 25 minutes. Alamma twalam wwan-d, ad ten-id-tekksemt, ad teǧǧemt akken i waḥed 2 minutes, wamek ad ten-id-tekksemt daxel n lmul-agi. Ha-t-aya tplasiɣ, waliwet i lfur amek i ttewwayen, Allah ibarek. Nniɣ-d ma tesɛam kan yiwen lmul, xedmet la recette-agi juste i yiwen n muskučču ameqqran. Ha-t-aya dagini ffɣen-d, nniɣ-d Allah ibarek, ǧǧet-tt kan akken à peu près 2 minutes akken, kkset-tt-id. Ha-t-an ki dagi lmul-agi mazal-it yeḥma ciṭuḥ. Ha-t-an ki twalam le mélange-nni xedmeɣ lfarina akked d zzit-nni, ha-t-an twalam ur ṭṭifen ara akk, ur nṭiḍen ara akk di lmul-agi. Ha-t-an ffɣen-d, Allah ibarek. Après la décoration, sufella décorez-tt akken i tḥemmlem, ayen i wen-iwejden daɣen deg uxxam. Ha-t amek i d-ffɣen d ixfifanen. Ha-t-ay. Ala amek i t-décoriɣ wagi, xedmeɣ ciṭuḥ n ccukula au fond. Wagi-nni xedmeɣ-t-id daɣen un mélange. Dagi la décoration xedmet ayen i wen-ihwan. Chocolat, caramel, le sucre glace, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ha-t-ay dagini sxedmeɣ ciṭuḥ la pistache. Xedmeɣ-as daɣen les amandes concassées, ciṭuḥ le sucre glace. Nniɣ-d la décoration xedmet ayen i wen-yehwan, ayen i tḥemmlem, et surtout ayen i wen-iwejden deg uxxam. Vous êtes pas obligé ad txedmem akka i xedmeɣ nekkini. Ha-t-an ssarameɣ la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi-nni, partagez-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ha-t-ay dagini aneggaru-agi xedmeɣ-as juste sucre glace, nniɣ-d tteffɣen-d d ixfifanen. Ha-t-ay ki twalam i lqahwa. Toujours un conseil ad kent-id-fkeɣ, akk ayen yeɛnan irkelli les muskučču, lfur jamais ad tceɛlemt à 180 d asawen. 170, ad wen-id-ffɣen les muskučču-nwen, franchement, magnifique. Axaṭer acuɣer ma tceɛlem à 180 d asawen, tout de suite sufella ad d-yeww, et après ur yesɛi ara lweqt bac ad d-yettali s leɛqel, s leɛqel. Ma as-teḥkem i lgaz à 170, ṣafi yesɛa lweqt ad d-yebdu s wadda ad d-yettali s leɛqel, s leɛqel. D wamek après igaṭuten-nkent ad cuffen mliḥ, mliḥ. Voilà, un conseil wen-id-fkiɣ. Ẓriɣ, Allah ibarek, tessnemt irkelli, mi akken i d-qqareɣ kul brid, llant les débutantes yid-neɣ. Jamais les muskučču ad tceɛlemt à 180 d asawen. Toujours à 165 neɣ 170. Voilà, i wakken, nniɣ-d ad yesɛu lweqt ad d-yettali s leɛqel, s leɛqel umuskučču-nkent. Ma tceɛlemt-as mliḥ, sufella, tout de suite ad d-yeww, y a pas ad yeḥbes ur yettali ara d asawen. Voilà. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagez-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Ha-t-an ad d-gezmeɣ irkelli deg-sen ciṭuḥ, ad ten-twalim daxel n tḍebsit-agi.